Hello people, this is Kokoma. Thank you, thank you for stopping by. Please, for those of my newcomers wey dey see this video for the first time, please subscribe if you never subscribe, and also click on the notification bell. Thank you, thank you. I get good news for Nigeria. Today is 28 June 2018. 2 days ago, 26, Nigeria don break record. Nigeria don overtake India. Now, Nigeria na the poorest country for the history of the world. Nigeria na the poorest country for the world. Oh my God. Ah, why I dey laugh? Because this present Buhari government, they say they don tackle hungry, they don do this, they don do that. Nigeria, ever since Buhari came into power, Nigeria come be better, this, that. Bayo. Nigeria na the poorest country now, the poorest country for the world. When Jonathan was the president, at least we dey see food chop. Jonathan corrupt, he corrupt, but food, the poor people like me and una dey see food dey chop. Now, Buhari, the king fighter of corruption. Now, Buhari, the king fighter of corruption, don come. He say na corruption im dey fight, but Buhari government na the corrupt government for the history of Nigeria. If to say he even fight hungry sef, at least Nigeria for no dey for the list of the poorest. Now we be the poorest. Na Nigeria na im poor pass. Ah! My Nigerians, ah, it is well o. And the same Buhari still get the power, the audacity, the mouth still dey come talk say 2019, he wan still be president, so that Nigeria go come poor pass people wey even don die, people wey don even dey for hellfire. Nigeria, make una go get una PVC o. 2019, we are taking it back. For those of my fans wey dey disappointed, say the way I come dey talk these days, dem no like am. Una no go like am. Why una no go like am? Because of say una no dey for over Nigeria. Most of una no dey Nigeria, so una no know how the people for Nigeria dey suffer. Na im make una no go understand am. People wey dey for Nigeria, hungry dey kill them. Fulani herdsmen dey kill them. Boko Haram dey kill them. For the fact say I get the privilege not to dey among all these things wey dey happen for Nigeria, no mean say I no go speak for my Nigeria people. Nigeria no want Buhari 2019. It's written all over them without being told. Enough of the killings. Ever since Buhari came into power, only backwardness na we dey see for the country. Nothing good. They dey fight corruption, all APC na saints, all PDP are criminals. Which kind corruption they dey fight like that? Corruption mean na only one people na im be criminal, the remaining people na saints. Get corruption na im dem dey fight for Nigeria, for APC government. They bring the list of the corrupt people. Only APC name na im dey for there. PDP, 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 they are all saints and they are all criminals. APC na saints dem be. Na so dem dey fight the corruption. Na so dem take dey fight corruption for Nigeria. Make na only one people, one political party na im be criminals, the other one na saints. Even if na today you steal billions, you steal billions today for PDP, you come go enter APC the next day, you go become saints. Na only the people wey still stay for PDP, na dem be criminals. The APC, the people wey don run from PDP to APC, even a day before dem declare the names come outside, they are saints now as we speak. This Buhari government is the corrupt government ever since for the history of Nigeria. The government wey don bring hungry, bring Fulani herdsmen, bring Boko Haram. Now we are the poorest in the world. Ah, Nigeria, we break record. Na now I know say Nigeria no dey carry last. Anything bad, we dey carry first. Anything bad, we dey carry first. Ah, Nigeria, una make my day. As we don become the poorest, that means say indeed we are the giant of Africa. May God have mercy. May God deliver Nigeria from the bad hand, from those people wey just put Nigeria under their pockets, for those people wey no think about the masses, for those people wey just dey after their self, dem no even wan care, even if people go die for them to dey happy, dem no care. May God deliver Nigeria from those people. Anyhow God wan take deliver us, God go deliver us in the name of Jesus. People don die too much. Why? Why? Buhari.